Nya, babe, kenapa mesem kayak monyet mak ada copot? Jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pi, pi, pi. Hah? Perasaan lu baru balik, udah mau pergi lagi. Mana sih lo? Halime minta tolong cariin tukang sol. Nih sepatunya ayah nih, lihat tuh udah pada somplak begini nih. Pengen disol nih, dia mau pakai. Kebenaran. Nih, gue nitip. Apaan? Tunggu, bentaran. Ya buruan deh. Jangan lupa ongkosnya sekalian. Iya. Elah lo kerja belum ongkos selalu pikirin. Hah, elah dasar anak mata duitan banget. Hah. Nih, tolong lo solin ya. Lo bilang tuh sama Kang Sol, gimana caranya nih sendal biar bagus lagi. Iya, ongkosnya mana? Elah lo kalau mau duit aja inget aja lo. Hmm. Nah, ini pas nih. Pas mulu dari dulu lu mana ada kembaliannya gua. Sama anak perhitungan bener. Lu yang perhitungan. Aduh, ini bagaimana betulinnya? Udah kayak capung kober begini modelnya. Ini sih kagak bakal bisa dibetulin. Ambil lebaran kucing gua nggak bisa. Ah, udah nih ah. Yang bikin aja udah mati tuh sendal. Dah, assalamualaikum, saya buru-buru. Waalaikumsalam. Ah, masa sih Kang Sol kagak bisa kebetulin? Duit gue? Pi, pi. Duit, pi, duit. Ya, ada bang tukang sol. Mahal 20.000, yang penting sini rapet aja dulu. Ah, urusan muat nggak muat sih ntar bagaimana jempolnya. Ah. Pi, pi, pi. Apaan sih? Kalau kerjaan sendiri, kan gue suruh bawa ke tukang sol. Ah, tukang sol mahal. Kan ada duit nih. Belum duit dari gue tadi. Ah, nggak ada lebihnya dong. Gue kagak yakin nih, kalau lu yang ngerjain, pasti kagak beres. Ya, disumpahin. Ya udah pasti nggak beres. Apalagi sumpah orang tua. Ntar kalau nggak beres berarti sumpah babe nih. Gue kagak nyumpahin. Gue cuma ngomong doang sama lo. Shh, udah deh, ah, jangan ngomel aja sholat kita. Ketinggalan waktunya udah nggak keburu nih. Ah. Iya. Astagfirullah. Masa segini aja kagak bisa, malu sama Jepang. Jepang bisa bikin mobil. Masa ngelem